Cumût staiso? Staiso ben? Jo o stoi ben. E vuê tal cjanton de leture par furlan o soi in compagnie di doi personaçs une vore simpatics. Anìn a scuvierziju insiemi. Il prin si clame Free, al cognòs l'inglês, al sta simpri tai nûi e al è un crot. Cra, cra, cra. Il so amì si clame Ulli e e je une moscje. Zzz. Jê e cognòs il furlan e e je tant matarane. Chi denant di me o ai dute une schirie di libris di Free e Ulli, de golaine Free and Ulli. E cumò anìn a scuvierzi un insiemi. Sielzêt un. Ce vêso dite? Ah, vêso sielzût il colôr di rose, il gno colôr preferît. Il prin libri par furlan che o lin a scuvierzi al è Chi cosìn di Futura Edizioni, progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Chi che o sin! Il prin si clame Free e, come che o vin dite, al è un crot. Il secont si clame Ulli e e je une moscje. Free al fâs muse di ridi. Invezit Ulli al mostre la lenghe. Ulli al bêf il struc di pomis. Free, invezit, al mangje il budin. Slurp. I'm angry. Sacrabolt! Ulli al à fat cacan a pitinton intal vasut. Free, invezit, al à fat sisì par tiere. Par vuê il moment de leture al è finît, si viodìn la prossime volte. Us bussi, si viodìn. Mandi!